Ja ma sain selle sõnumi selliseks pealkirjaks, et sinu päev. Ja milline on see sinu päev? Ma mõtlen seda, et see võib olla see nagu selline eriline päev, sest ma küsisin, et ma saan nagu sellise sõnapaari sinu päev. Ma küsisin lausa veel tänasel kommikul issanda käest, et mida ma pean nagu selle all nagu mõistma või aru saama. Aga kallid, kiitus Jumalale, et me võime uskuda, et täna Jumal nagu räägib meile nendest väga erilistest päevadest, mis meie elus peavad olema. Ja üks sellised kindlasti väga erilisi päevi on see, kui me saame issandaga kokku ja kui me saame päästetud. Ja vahest ma näen seda, et osad inimesed kuidagi võtavad seda, et noh, et see kõige tähtsam asja on nüüd nagu tehtud, et olen saanud päästetud ja olen Jumal oma ja aga tuletan ikka kogu aeg seda meelt, et see ei ole sugugi lõppeesmärk. See on see esimene väga oluline samm, et me tuleme õige tee peale. Me tuleme, võiks ütelda, Jeesuse juurde. Jeesus on tee isa juurde ja sealt alles hakkab meil tegelikult see teekond. Ja said alles õigele rajale ja sellepärast ja sealt edasi läheb meie elu. Ja mitte ükski päev ei ole tegelikult asjatu. Ja mõtlen, et jah, tuli teile meelde mitmed sellised piibli tegelased ja nende päevad. No näiteks, et on see haige seal Bethesda tiigil, kes on üsna tegelikult lootusetus olukorras, eks? Ei ta ootagi tegelikult. Tema ei suuda minna, ta on halvatud, on 38 aastat olnud halvatu. Teised, kes saavad sinna vette ja seegi kord aastas, kus need tervenemised toimuvad. Ja see on, noh, ütleme, peaaegu võimatu lugu ju, mis seal toimus. Aga ikkagi inimesed olid seal. Inimesed usuvad võimatuid asju. Ega muidu võiks ütelda, inimesed ei ostaks loteri pileteid ja sellepärast, et nad usuvad sedasi, et sealt saab ja mõned saavadki, et teised ostaksid. Ja et kõik võiks ostaksid, kes selle kütke on nagu jäänud. Ja nii ta on. Inimene on selline, et ta ikka nagu usub ja ootab. Aga ta ei oodanud kindlasti sellel päeval, et ühel päeval, kui Jeesus on seal, et ta saab hoopis terveks. Ühe päevaga on selline muudatus. Aga see oli tema eriline päev. Oled 38 aastat olnud haige, siis ühel päeval võtad oma voodisse, kõnnid ja lähed ja täielik teine muudatus. Ja sellepärast kallid, usume seda päeva oma lähedastele, kes on aastakümned võib-olla päästmata ja ühel päeval tuleb see päev, kus võtab oma voodi ja kõnnib ja tuleb oma sellest vaimsest halvatusest välja, hakkab üks uus elu pihta ja sellepärast oleme täna selles usus. Sakkius on üks selline mees, kes Jeerikos seal elab ja ühel päeval, kui Jeesus läheb läbi, ta lihtsalt tahab Jeesust näha. Aga ta saab nagu selle õnnistuse osaliseks, et Jumal paneb tähele seda, kes üldse hakkab Jumalat otsima ja vaatama. Ja sellepärast ega paljud inimesed osad on niimoodi, et käivad, otsivad ringi, käivad ühes kirikus, käivad teises kirikus. Jumal paneb tähele seda otsimist. Surfavad võib-olla internetis, otsivad siit ja sealt, et mida ma kuulaks. Proovib ühte jutlust ja proovib teist jutlust. Ole kindel, et Jumal ühel hetkel paneb sind tähele, ta räägib päris sinuga. Ta ütleb, et kuule, tule sealt puu otsast alla ja saa juba ükskord inimeseks ja hakka elama koos minuga ja sellepärast. Ja issand tahab seda tegelikult. Sakkius tuleb alla, õnnistus tuleb sellel samal päeval tema ellu ja sellepärast kiitus Jumalale. Halvatu, kes on seal väravas, kus juba Peetrus ja Johannes lähevad palvusele apostlite tegude alguses, ta istub ilusa värava juures. Kerja pande, elu läheb selliselt, igal päeval ootad, et ei teab, mida võiks saada. Ja lihtsalt läheb nagu selles usus, et äkki mul läheb hästi, et ma saan päris palju ja aga sellel päeval saab ta hoopis terveks. Ta läheb kiites ja ülistades ja üpeldes läheb Jumala kotta sisse. Ja sellepärast kallid, ma usun seda, et on neid, kellel on vaja oodata just mingisugust väga erilist päeva ja oota seda siiski ustavalt edasi. Ega seda kerge oodata ei ole. Ja vahest me võib-olla ei mõistagi, et mida siis inimene ootab. Mida ootas Hiob? No mida ootas Hiob, kui ta oli pere kaotanud, kui ta oli oma tervise kaotanud, kui ta oli oma varanduse kaotanud, ta oli kõik kaotanud. No, eks ta ootas surma, sest et kui ta raamatut loed, siis oli ju see väga selge jutt, ütles, et kuule, et sureksin ära. Et mis mul siin elada? Aga ta, ütleme, Jumala peale ei pahandanud. Ja sellepärast, ja ta omas ikkagi mingisugust teatud lootust oma südames veel. Vahepeal ta mõtleb selle peale, et miks ma üldse siia sündisin, käivad need mõtted. Ja ta on sellises olukorras. Ja siis ta saab palju juttu kuulda. Aga selle juttu keskelt kiitus Jumalale lõpuks hakkab ka Jumal rääkima. Ja sellepärast täna ma tahan soovida sulle, et sul võiks olla see päev, kus sa tegelikult kõige selle juttu keskel, mida sa iganes võid kuulda ja kuskilt tähele panna, võiksid kuulda seda, mida Jumal tahab sulle ütelda, sest tema paneb tähele tegelikult sootust, ta paneb tähele sootsimist.
Mooses ühel päeval läheb seda põlevat põõsast vaatama ja Jumal oli see põõsa põlema pannud sellepärast, et tal oleks tähelepanu tegelikult sellel põõsal ja Jumal saaks teda kõnetada ja Jumal kõnetab teda sealt, sest Jumal tegelikult tahab väga meie tähelepanu. Ja sellepärast on see nii, et ära lase oma tähelepanul kuskil hajuda. Sellepärast, et ka kui me tuleme Jumal ette, siis on väga tähtis on see, et me hoiaksime oma tähelepanu. Pane tähele, kuidas sa kuuled. Sellest ei ole kasu, kui see lihtsalt sust kuidagi mööda voolab. Ja sellepärast kutsu korrale ise ennast, et Jumal, ma tahaksin olla niimoodi, et mu tähelepanu on ka sellel, millest siin räägitakse. Et see ei läheks lihtsalt kuidagi minust mööda. Ja sest et sellisel moel on sellest meile ainult ju tõeline õnnistus. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja siis, kui Jumal räägib, siis see ongi tegelikult sinu eriline päev. Iga päev, mis sinu elus on koos Jumalaga, on tegelikult haruldane päev. Kui issand sinuga räägib, see on nii haruldane päev. Ja sellepärast, kui me käime juba koos Jumalaga, ärme laseme neid päevi niimoodi niukseks tavaliseks ära. Et selline tavaline päev, las läheb, kuidas läheb. Küsi Jumalaga kontakti ja tead, kui Jumal sinuga räägib, siis see on teissugune päev. Tänasel hommikul samamoodi, kui sain, ma ei räägi seda, mida Jumal mulle täna rääkis, sest osa oli nii isiklikku, mul ei ole vaja seda teile rääkida. Sest seda Jumal rääkis täna mulle ja see ei ole teile toiduks, aga ma ise võtsin selle toidu. Ja teate, millise rõmu ja kindlusega ma siis tegelikult tõusin ja mõtlesin, kiitus Jumalale, sa oled mulle rääkinud, mul on selge, ma võin olla kindel nendes asjades, mida sina oled mulle isiklikult ka rääkinud, kuidas sa oled mind kinnitanud, ma vajan seda ja see päev on minu jaoks hoopis teissugune päev. Sa saad tegelikult muud hääled kõik väga kergesti vaid panna. Sest et kui Jumal on sinuga rääkinud, siis need muud jutud ja need mõtted, mida vaenlane tahab tuua ja mida inimesed tahavad süüdistada ja igasugused asjad, mis ümberringi võid olla, need ei maksa enam siis ju tegelikult mitte kui midagi, sest sa oled lihtsalt oma issandas kindel. Ja need on. Samaaria naine, võtame veel ühe piiblis üks naiseks, tuleb kaevule. Tuleb üksinda, ega ta eriti inimestest hooligi, ei tahagi kokku saada, elu on selliselt läinud, et ega ei taha inimesi näha. Kuidas on inimestel erinevad elud, otsitakse neid võimalusi, kus saad teistest mööda hiilida ja olla. Aga kallid, me näeme sedasi, et Jumalast me ikkagi mööda hiilida ei saa. See oli tema päev, issand tahtis teda kohata seal kaevul ja tegelikult täiesti uus olukord tuleb tema elus. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et need sellised erilised hetked meie elus on olemas, kus täielikult asjad muutuvad. Aga nüüd pea meeles, et igal päeval on Jumal armon uus. Igal päeval Jumal uuendab oma armastust. Kiitus Jumalal, tema uuendab oma armastust. Ta ei tule sinu juurde sellise vana armastusega, vaid ta armastab sind täiesti värskelt tegelikult tänasel päeval ka. Ja sellepärast ära jää ilma oma sellest uuest päevast täna ka. Jeesus õpilased olid koos temaga 3,5 aastat. Mitte ükski päev ei olnud sarnane. Nad elasid väga erinevaid unikaalseid päevi koos Jeesusega üle. Ja sellepärast, et iga päev oli uus ja Johannes, kui ta oma evangeeliumi kirjutab, ta ütleb, et kõike seda, mida Jeesusest võiks kirjutada, neid raamatuid see maailm ei mahutaks, sest need on nii palju neid asju. See tähendab seda, mis toimus, oli niivõrd palju, et seda on võimatu lihtsalt kirja panna. Aga kuidas Jeesus elas? Tema päev oli selline, et ta tegi seda, mida ta nägi isa tegevat. Ja ta ise elas lihtsalt oma isas ja isa elas temas ja niimoodi need päevad läksid. Ja sellepärast oli see, need päevad olid sellised ilusad ja olulised ja erilised. Nüüd teeme lahti Jumala sõna ja ma teen lahti teise Korintuse kirja 4. peatüki ja loeme sealt täna mõned salmid, kõigepealt 16. salmist kuni 18. salmini. Seepärast me ei tüdi, vaid kuigi meie välin inimene kulub, uueneb seesmine inimene ometi päev-päevalt, sest see praeguse hetke kerge ahistus saavutab meile määratult suure ja igaves au. Meile, kes me ei pea silmas nähtavat, vaid nähtamatut, sest nähtav on mööduv ja nähtamatu on igavene. Tegelikult on vist nii, et väga hea, kellel on piiblid, näidake oma piiblid praegu sel hetkel lihtsalt, et kellel on piiblid. Kiitus Jumala, et päris paljudel on piiblid kaasas. Kes mobiilist loeb, näidake neid ka. Mobiilist ma mõtlen. Mõned üksikud mobiililugejad on ka. No nii, jõudu teile ka.
Ja sellepärast ei, see on kõik hea ja ma usun seda, ma ei tea võib-olla seda lõpuni seda kogemust. Ja ma mõtlen, praegusel hetkel lihtsalt tuleb nagu meelde nagu see asi, et kui 5 aastat tagasi olime Toompea platsi peal, kui ma oleks mobiili üles tõstnud, kas fotograafid oleks must pilti teinud? Mis te naerate? Ta sees on ju piibel. Eks? Aga kui ma tõstsin tegelikult piibli üles, siis see mõjus. Ja sellepärast on see niimoodi, et ma usun, et me praegu elame veel selles perioodis, kus tegelikult hinnake piiblit kui raamatut ja seda mitte kui riiulis, vaid et käes. Ja sellepärast väga hea on see ka, kui see on jumalateenistusel käes ja kui seda ütleme, et meie järel tuleb põlv näeb sedasi, et see oli selline raamat, mida lahti tehti, mida loeti, et selles oli tähtsust. Ja sellepärast ja tõsid on, et täpselt selle sama saad kõik lugeda siit. Saad lugeda siit internetipiiblist, saad lugeda erinevates tõlgetes ja võib-olla palju rohkem, mida siin ühes raamatus on. Ja mina loen mõlemat, ma loen seda ka, aga sellises nagu sellises mõjuvas mõttes on tegelikult on vaja sedasi, et see raamat oleks ka tegelikult meie silmade ees. Ja sellepärast väikene selline repliik nagu selle koha pealt ka. Aga nüüd tulen selle sõna juurde, mida me sellest raamatust lugesime. Need on Apostel Pauluse sõnad, kus ta räägib sellest, et seepärast me ei tüdi, vaid kuigi meie väline inimene kulub, uueneb, sisemine inimene oneti päev-päevalt. Võtta, see nagu puudutab seda sõnumit, et midagi toimub kogu aeg, toimub päev-päevalt. Toimub kulumine ja toimub uuenemine. Need kaks asja, millele Paulus nagu tähelepanu juhib. Päev-päevalt toimub midagi. Kulume ja uueneme. Sisemine inimene uueneb, väline inimene kulub. Me olime eile Valmieras ja Valmiera koguduse pastor, et 9. mail käesoleval aastal lahkus igavikku. Eile veel mõned inimesed, kellega seal vesteldi mõne suust, saime kuulda seda, et nad uskusid ja ikkagi, et vend saab terveks ja nii see läheb ja nii see oli. Aga me näeme seda, et sõna ütleb seda, et meie väline inimene kulub päev-päevalt ja ühel päeval, nagu Paulus siin edasi kirjutab, varsti loeme seda, et see kistakse maha nagu telkoone ja siis saame selle ilmakäteta tehtud oone elamu Jumala käest, et selliselt need asjad lähevad. Nüüd üks teine repliik, mis kõlas nende inimeste suust, et see periood, kus selle hoone kulumine oli väga aktiivne, siis sellel perioodil oli sisemine uuenemine ka väga aktiivne. Et need käivad kuidagi nagu proportsioonis. Et need, sest et kogudus rahvas ütlesid, et need jutlused, need ilmutused, need mõtted, mida Jumal andis vennale just veel sellel perioodil, kus ta välisinimese poolest väga aktiivselt kulus, aga ta seesmise inimese poolest väga aktiivselt sellel perioodil ka tugevnes. Ja tal oli jagada ka teistele. Ja sellepärast nii see on. Ja nii, et meie vahest oleme nii, et me teeme seda kulumisprotsentsi kuidagi väiksemaks, püüame hästi kokkuhoidlikult liigutada ja olla ja siis on niimoodi, aga äkki juhtub see sama lugu ka, et su sisemine ka sellel ajal nii väga sellel perioodil ei uuene. Aga me näeme seda, et Paulus näeb samamoodi, et need kaks on kuidagi nagu väga seotud ja sellepärast kiitus Jumalale, et me ei pea mingisuguse kurvastusega nagu mõtlema selle peale, et meie see väline inimene kulub. Teades seda, et Jumal on loonud midagi igavest, mis on meis, mis mitte mingil moel kuluda ei saa, vaid hoopis uueneb meie sees. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et seda võime täna need üksteisele meelde tuletada. Sellepärast, et muidu võib olla tegelikult selline vananemine väga stressirohke asi. Sellepärast, et see on selline, et sa mõtled. Noh, iluti kuulsin inimene, noh, lihtsalt, kes ütleb seda, siin ma julge õhtul magama ka minna sellepärast, et noh, et surma hirm on. Sest et vaata, selline tunne, et magad ja ei teagi, et surm tuleb. Ei, see ei ole nalja kohted, eks? Sest et vaata, kui sa jõuad nii kaugel oma elus, et sa oled juba sellest käiritud, see on ju kole tegelikult mõelda, et sa niimoodi oled. Ja sellepärast, aga see on reaalsus meie ümber tegelikult, mis inimestel on. Ja sellepärast on see nii, et kallid, me võime olla väga õnnelikud inimesed, kes me tegelikult Jumalat tunneme, kes me ei pea nagu minema mingisugusesse depressiooni või masendusse või nukrusesse, sest see tegelikult see eesti keeles öeldud sõna, mis on olnud meid tüdi, seda võiks tõlkeda just, et me ei lähe masendusse, me ei lähe nukrusesse või me ei lähe depressiooni sellepärast, et meie väline inimene vananeb. Sest et noh, et see paratamatult niimoodi on.
tead, hambaid jääb vähemaks ja paned proteese ja igasugu nippe tarvitad, et noh, kuidagi veel olla ja paljud asjad on sulle abiks. Ja sul ei ole mõtet tegelikult sellepärast mingisugusese depressiooni minnat nende asjade pärast, sest me oleme siin selles maailmas, kus see väline inimene on tegelikult kaduvuse alla heidetud. Ja sellepärast see on Jumala poolt tegelikult heidetud. Ja me selle vastu ei saa. Sa võid elada hea tervisega kuni lõpuni, aga kaduvuse all oled sa nii kui nii sellepärast, et sellest ei pääse mitte keegi. Ja need suured rikkurid ära kadesta neid, kes on enne surma saanud endale 7 uut südant sisse, noh teiste inimese omasid küll, eks, et veel proovid, et nagu elus olla. Aga miljonärid teevad seda, et üks operatsioon teise järgi, lihtsalt, et pange mul uus südat, see pumpaks veel, siis ma tahan elada. Ja sellepärast on see nii, et kiitus Jumalale, et meie täna võime hoopis rääkida nendest asjadest hoopis teisel moel, et me arvestame Jumala sõnaga, mis siis, et väline kulub, see ei põhjusta meile mitte mingisugus sellist depressiooni ega häda. Seal on lausa öeldud, et see väline hävineb, see laguneb, noh ütleme, et need protsessid toimuvad lihtsalt sellisel moel siin selles maailmas. Aga sisemine uuenemine on samamoodi, et on öeldud seda, see on päevalt. See muidugi saad aru, et see jutt ei ole, see ei ole maailmale räägitud jutt. See on Korintuse kiri, Paulus kirjutab Korintuse kogudusele, kirjutab kõigile pühadele, kes on seal ja sellepärast see ei ole niimoodi, et noh, et me ütleme automaatselt, et maailmas samamoodi, et kõik vananevad ja kõik uuenevad seal kuskil sellest, ei kaugel sellest. Kui sa oled uus loodu, siis sul on see uuenemine seal käimas ja teisel moel seda ei ole. Ja sellepärast, ja siis on see tõotus seal juures, sest see praeguse hetke kerge ahistus saavutab meile määratult suure igavese au. See vanemast tõlkes peaks olema see silmapiltne kerge viletsus ja 68 nähtavasti ütleb selliselt väga ilus. Et no selline nii lühiajaline asi, mis tegelikult on nagu meie elu mõjutamas need raskused ja ahistused, mis on, mis meile samamoodi siin selles maailmas nagu osaks saavad, et seal on mõõtmatu suurusega au, mis on tegelikult selle tagajärjel nagu tulemas ja olemas. Ja sellepärast kallid. Täna nüüd oleme siin veel, me käes on kõik võimalused. Meie käes on päevad. Kui palju meie käes on päevi? Ma tulen nüüd, pane nüüd hästi tähele. Ära jäta juttusid rääkimata, mis on vaja rääkida. Sest et me elame niimoodi päevasid, et me jätame jutud rääkimata. Me ei räägi vahest õnnistavaid sõnu oma lastele. Me ei räägi neid olulisi asju välja, mida oleks vaja rääkida. Me ootame nagu ei tea mida. Võibolla meil on sellised eeskujud, et, no, et surivoodil tuleb õnnistada. Kus sa tead, et mida sa surivoodil veel rääkida saad? Kas sul nii palju mõistustel peas on, et midagi seda rääkida, mis on vaja? Võibolla sul on nii palju veel mingit Jumala lapse seda uuenenud asja su sees, et sa oskad issandat kiita ja tänada. Ja sul ei peagi enam olema selle maailmaga, nagu see kontakt ei tea, mis selge, et sa kõike seda mõistaksid ja teaksid ja aru saaksid. Kui sul on see uuenenud inimene sees, siis see suhtleb võimsalt Jumalaga. Seda on nii tore näha. Neid vanu usklike, kes on kõrge seas, muidu istub vait, ütleb palveta, siis palve tuleb täiega. Käisime just selle nädalal, istusime sünnipäeval, vaikus võiks ütelda, aga palves ei ole vaikus. Ja sellepärast kiitus Jumalale me armsa venna eest, kes just sellises olukorras on. Ja me täname Jumalat selle eest, et see nii toimub. Aga nüüd said aru, mida ma sulle praegusel hetkel ütlesin. Ärgu jäägu sinu kõik need õiged ja head sõnad, mida sina pead tegelikult edasi andma oma järeltulevale soole, rääkimata. Ära viivita nendes asjades. Ma ütlen, et räägi albadest ja räägi headest asjadest. Räägi kõigist asjadest. Räägi, et oleks kõik teada. Jeesuse sugupuus on ka kõik asjad teada. Seal oli mitte midagi varjatud, et seal juudaga sünnib seal Peerets ja need asjad oma, noh, ütleme, sellised lood, mis nagu võibolla suguvõsad vaikeksid maha, et rumalaid asju on sündinud, kuidagi on valesti läinud. Jeesuse sugupuust ei varjata mitte midagi ära. Ära sina ka oma sugupuud mingisuguseks ilusamaks tee, et meie osad asjad on sellised, mida me ei räägi. Ja sellepärast on niimoodi, et tegelikult tuleb rääkida kõikidest asjadest, mille pärast. Siis tead seal, kus on vaja pattu, 200 kattu. Meie isad ja meie isaisad või emad on teinud pattu. Me palume neid asju andeks. Ja sellepärast ei ole mõtet laste eest neid asju varjata, et me hoiame nagu mingisuguseid suguvõsa saladusi, asju ja katteid, et meil on teatud teemad,
arvavad, et me nendest ei räägi. Kallid, nii see ei pea olema. Meil olgu niimoodi, et olgu vähemalt oma. Ma ei räägi seda, et küla peal peate rääkima ja et te peate maailmale kõike teatavaks tegema. Aga ma leian seda, et aus on see ja see tugevdab tegelikult perekonda, kui asjad on tegelikult selged ja asjad on korras. Ja sellepärast on niimoodi, kui Jakob õnnistab oma poegasid, ta räägib julgelt õnnistusi ja ta räägib julgelt neid asju ka, mis tal ei meeldi. Me ei lähe täna neid üksipulki lugema, võid ise näiteks te lahti loe seda. Ta annab väga adekvaatselt oma poegadele hinnangud, ütleb, nii on lood need asjad ja sellepärast õpime täna tegelikult, et me käes on praegu netk, me käes on see päev, mida meie peame õieti tarvitama ja sellepärast ärgu jäägu see nagu sellises mõttes nagu kuidagi tegemata, mis on vaja. Jeesus ütles, et mina olen, ta ütleb oma jüngrite, ma olen teie sõber. Ma olen teile kõik ära rääkinud. Ja kallid, ma ütlen täna sedasi, kas me oleme oma laste ja lastelaste sõbrad vahest, kui me tegelikult varjame ja ei räägi kõik asju, mis on vaja nagu tegelikult rääkida. Meil tuleb rääkida tegelikult tõtt. Tõde on see, mis on õnnistuseks, mis vabastab. Ja sellepärast olen täna nagu saanud selle sõna, et just sellisel moel tuleb vaadata oma elule ja mõelda, et kas me elud niimoodi ei lähe. Ja nii on. Teate, lapsed on vahest õnnetud nendest asjadest, kui sa ilja räägid. Ma toon võib-olla mõned näiteks. No on, keegi on lapsendanud lapsed, võtab kasu lapsed. Varjatakse. No oli lugu, see oli meie oma koguduses, oli siin see sama lugu. No tulid Kasastanist, tulid Venemalt, lapsendatud lapsed. Lapsed ei teadnud, et nad on lapsetatud lapsed. Mitte keegi ei teadnud seda. Läksid ära Saksamaale. Nad on täis kasvanud. Seal tuleb see tõde välja. Ja need lapsed nutavad nagu labin sellest asjast. Need oli hästi kasvatatud. Nendel oli kõik oli õieti. Ainult oli valetatud ja varjatud. Ainuke asi oli see. Ei ole mõtet neid mängusid mängida. Ja sellepärast on see niimoodi, et mida nooremalt sa teed asju selgeks, kuidas asjad on. Lapsed võtavad asju kõike väga loomulikult, väga hästi. Ja sellepärast täna lihtsalt ma räägin seda, et ärme mängime mängusid siin selles elus. Oleme ausad. See tegelikult toob õnnistused. Ja sellepärast ja siis on niimoodi, et ja siis on vahest vanemad varjavad seda, et üks ema näed, eks ka, varjab oma poja eest. No, et kes on lapse isa? No lihtsalt mingi ühe suhe, lihtsalt jääb rasedaks naine, laps sünnib, noh, äbi, ei räägita välja, kus see laps saati, ütleme aastakümned tagasi oli see selline asi veel rohkem, et äbeneti nendest asjadest. Ja siis läheb niimoodi. Poeg ei tea, kes on isa. Isa ei tea, et ta on isa. Lähevad aastad ja siis ema suri voodil teeb suu lahti, ütleb, et kuule, ma ikka pojake ütlen sulle ära ka selle, et kes su isa on. Millises õnnes elati pärast seda? See on minu jaoks ka selline täiesti konkreetne lugu. Millises õnnes tegelikult elati? Pojal on isa ja isal on poeg. No, särama läksid. Selle pärast, et tegelikult tõde tuli päevavalgele. Ja selle pärast kallid nii see on. Teate, selle taga on inimeste elud. Selle taga on tegelikult inimeste elud ja asjad, mida me niimoodi tegelikult nagu kuidagi valesti varjame ja nagu ära rikume ja sellepärast kallid. Täna on sinu käes see päev, kus sa saad veel rääkida, kus sa saad veel olla julgustuseks ja õnnistuseks. Ja täna on see päev, kus sa võid teha neid õigeid otsuseid ja paluda Jumala käest lihtsalt tarkust, et kuidas sa oskad võib-olla neid asju lahendada veel, mida nagu peaks lahendama ja seda ka õigel ajal ka siis tegema. Nii et sellise asja sain tänasel hommikul ja näed, olen selle praegusel hetkel teile ka välja rääkinud. Ja sellepärast see elu, mida me siin elame, see läheb kiiresti mööda ja siin on Jumal ütelnud seda, jah, siin on neid raskusaegu, need aistused, need raskused, nende kohta on öeldud sedasi, need saavutavad meie jaoks midagi. Ja kui sul on täna selline päev, et sul ei ole nagu väga kerge võib-olla või sul tundud, siis ära mõtle sedasi, et sul on midagi halvasti. Sõna ütleb sedasi, see saavutab, see loob, see toodab, see viib täide tegelikult sinu juures midagi seda, mis saavutab selle määratult suure ja igavese au. Ja sellepärast ei ole ükski päev ei ole tegelikult asjatu. Päev päevalt. Meie seesmine inimene uueneb nii headel kui halbadel päevadel. Siin ei ole öeldud seda, et headel päevadel uueneb ja halbadel päevadel ei uuene. Siin on öeldud, et päevalt uueneb. Ja sellepärast on see niimoodi, et väline kulub ja uuenemine toimub järjest ja me peame kõik need päevad ära tarvitama ja kasutama. Ja see on neile, kes me ei pea silmas nähtavat, vaid nähtamatut, sest nähtav on mööduv ja nähtamatu on aga igavene. Ja
nii see on. Meie peame silmas nähtamatut, me peame silmas Jumalat. Me keegi ei ole Jumalat näinud. Sõna ütleb seda, et keegi ei saagi isa näha. Poeg on ilmutanud, pojast me loeme ka. Ja kiitus Jumalale, et Jeesus ilmumesi asju kellegil on ja ma ütlen, et enamusel kindlasti meil ei ole. Me lihtsalt usume, aga täna me võtame selle leiva ja selle karika, ütleme, et see on Jeesuse ihu ja see on Jeesuse veri. Me teeme seda tema mälestuseks, me lihtsalt elame usus, me peame silmas tegelikult seda. Eilsel päeval veel üks vend, kes seal oma isikliku tunnistuse andis ja ta ütles, et ka mis oli seoses just nende Valmiera ülistuspäevadega, ütles, et ühel, no need on 6 korda juba peetud, 6 aastal on need olnud ja nähtavasti meie olime 4. korda seal. Ja nüüd on nii, et tema ühel korral väga sellised oma finantsraskused ja asjad ja sellel korral oli pastor Alekseeli Tääv veel seal ja palvetas inimeste terviste pärast ja inimeste vajaduste pärast ja ütles, et ja siis on nii, et tema jooksis ruttu ette, et kuule, mul on ka vajadus ja nüüd, kui pastor Aleksei veel palvetab, et no küll seda oleks vaja, ütles, et palvetas teisele naisele seda õnnistust, mida tema ise oleks tahtnud ja ta kuuleb lihtsalt kõrvalt, et see jutt läks hoopis teisele veel ja aga ja ta asjad ei lahene, võiks ütelda nagu selliselt, et ta nagu ootas ja isegi tal on nagu Jumala käes selgust, et need asjad, kuidas lahenevad ja ikkagi tõtse, et kuule, et Jumal jääb nagu natukene iljaks, et ta ei jää päris iljaks, aga ta jääb meie mõistes, ta jääb natukene iljaks, et ta tuleb natukese nagu hiljem või et me juba ootasime, et noh, nüüd võiks juba see asi olla, aga kallid, Jumal on Jumal, ta tuleb õigel ajal ja sellepärast täna ma tahaks ka just seda kinnitada sulle, et ärme kuidagi sattu mingisugusesse masendusse ega depressiooni, kui me oleme midagi nagu ootamas ka. Sellepärast, et Jumal teab, millal tema tegelikult aitab meid, millal ta meile vastab. Ja sellepärast on see nii, et ta on ju tegelikult meid valmistamas selle kaudu. Sellepärast, et kõik need protsessid, ta teab, mida meile on vaja, kõike asju ta tegelikult teeb õigel ajal. Kuningas Saul, see on seal esimese Saamuli 13. peatükis on see lugu, kui ta filistidega võitleb. Ta hakkab ühel hetkel ohverdama ise sellepärast, et Saamuel ei tule. Ta vaatab seda, et rahvas hakkab laiali minema, sõda ja võitlus oli suur, oleks vaja ohvriteenistus teha, et rahval oleks jukest vaimuliku tuge. Ja põhimõtteliselt Saamuel tuleb, ütleb seda, et kuule Jumal võtab sul kuningriigi käest ära, see ei jää sul püsima sellepärast, et sa tegelikult ei oodanud ära, et sa hakkasid ennem tegutsema. Ja sellepärast kallid täna ütlen seda siga, et me peame olema selleks selliseks ootuseks valmis. Et, ja mis siis, kus siin on öeldud sedasi, et loeme edasi 5. peatükist. Et, sest me ju teame, et kui me maine telkoone maha kistakse, meil on elamu Jumala käest käteta tehtud igavene hoone taevas, sest selles maises me ägame igatsedes rõivastuda taevasesse eluasemesse. Et selles maises me ägame. Selles ongi meil tegelikult, kogu loodu tegelikult ägab, on öeldud, Rooma kirjas on öeldud, ja ootab Jumala laste au ilmseks saamist. Ja me oleme selles protsessis ja selles ajas. Meie südametes on need igatsused ja asjad, mis tegelikult on, Jumal on ise meie südametesse ka pannud, aga me oleme nagu selles ootuses. Ja siis, kui see maine maha kistakse, nii kui Paulus ütleme selle ise telgi tegija ja võtab see nagu selle pildi, et see telkoone kistakse lihtsalt maha. Ootas, et siis on meil see elamu Jumala käest, mitte kätega tehtud. Paulusel oli endal see Damaskuse teel see suur päev, eks, kui issandaga kohtub, näeb seda suurt valgust. Pärast seda tal on veel suured, väga suured ilmutused, mida ta näeb. Ja taevased ilmutused 3. taevast saadik. Ja sellepärast tal ei ole mitte mingisugust probleemi nagu saada sinna tagasi. Ta ütleb, et kui see maha kistakse, siis on meil see igavene hoone, mis on ilma käteta tehtud. Kõik majad, mis me siin maa peal elame, kõik on kätega tehtud. Meie ihu on ka, vaata, Jumal loob inimese ja ta loob kätega nii Aadama kui Eeva. Ja selles mõttes on niimoodi, et inimene on kätega tehtud looming. See ei ole sõnaga tehtud looming. Aga siin väga huvitav on tähele panna seda, et selles me kätega tehtud asjas mägame. Aga kui me oleme taevas, siis on meil ilma käteta tehtud igavene hoone taevas. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata, kui issand hääl kõlab, siis me kõik tõuseme üles kadumatutena. Me tõuseme üles nendes uutes ihudes. Siis ei ole mitte mingisugust, noh, et natukene paputamist ja vormimist, et tuleksid ilusam välja, et nüüd saad minna talle pulma. Et teeme sind vähekes ilusamaks. Ei, Estril oli seal pikad iluravid ennem, kui ta sai kuningatte minna ja need asjad olid. Aga siis me tõuseme üles
ja me ei ole kätega tehtud, vaid issand hääl lihtsalt äratab ja kõik me tõuseme kadumatutena ja me oleme juba selles uues ihus, nii nagu issand tõusis ülesse, lihtsalt surilinad maas, igiretik eraldi seal, nagu seda pilt, mis auast oli lihtsalt jäetud ja samamoodi sünnib see nagu meiega ka. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et näed, täna võime nagu nende asjade peale nagu sellisel moel nagu mõelda. Sest et eks, ma usun sedasi, et meil on tore mõelda selle peale, et me tahaksime seda, et noh, et oleksime terved ja et me noh, ütleme, et kõik need asjad alati läheksid nii nagu me tahaksime, aga paraku see nii ei ole. Me näeme sedasi, et inimesed ikka surevad. Surid kõik Jumala mehed vanast testamentist, kas või seal loed Elisa luutkid ja nad äratavad surnu ülesse küll, sest üks imetegu oli veel tegemata. Kas pastor Dimitri just seletas sedasi ära, et tal pidi olema topeltports võidmist. Elu ajal üks imetegu ei puudu ja sellepärast üks kord Elisa luud. Noh, ütleme, äratasid surn üles. Seal ei olnud pärast, et käisid Elisa luudega ringid, põmm jälle surn üles, et surn äratamise luud. Saime kätte seal tauast. Ei, see oli üks kord, mille peal see võitmine veel oli. Ja sellepärast, aga ma ütlen, et ma usun, et sa tead, et üldiselt on läinud ju säilmed, on läinud ju käiku. Säilmed on läinud käiku. Inimesed suudlevad ja otsivad need säimled, et me kirikus oleks mingisugused pühakuluud. Ja sellepärast, et noh, see on kindlasti see tulnud lihtsalt niisugust normaalset inimese mõtlemist mööda, et nii see käibki, et vaata, mis juhtus, see lisaga juhtus, et äkki juhtub nii ka. Ja inimesed, noh, ütleme, et on vahvad kõik need asju järgi tegema. Aga kallid, põhimõtteliselt on see niimoodi, et Jumala sõna ütleb, et mullaks sa pead saama. Mullaks sa pead saama. Kõikide kohta ütleb seda, et see on täiesti kindel asi, et mullaks pead saama, mullast oled võetud ja mullaks sa pead saama. Ja see on täiesti kindel Jumala seadus, mis kehtib ja mida ei muudeta. Meie, kes me veel muldadena siin ringi käime, noh, meid muudetakse ühel hetkel, kui issand tuleb. No oli üks armas vend, kunagi seal üks niisugune vana esimese Eesti aegne advokaat veel oli ja oli Nõmme koguduses, ma mäletan sellel ajal, kui käisin ja tema rääkis ka niisugused viguriga jutluse ikka seal vahest, kui ta rääkis seda, et üks sõid on rongis ja vaatan, et üks ilusti ära värvitud ja naine ja üks väga ehitud naine ja tema kõnetab seda, et noh, et tere, et te olete väga mulla armastaja, noh, see naine on täiesti segaduses, ta ütles, ta ütleb selles, et sul on mulla kõik ära väga ehtinud, ta teeb selle selgeks, et sul on nii ilus, no tema mõtles, et nagu mingi põllu peale armastad tööd teha, aga see mees võttis oma advokaadi tarkusega selle asja niimoodi kokku, et ma vaatan, et sa seda mulda väga armastad, et väga seda ole tehtinud ja sellepärast kallid. Ja, aga Jumal armastab ka seda mulda ja sellepärast armast ise ka seda. Me ei põlga absoluutselt. No kiitus Jumalale, kui sul on täna hea tunne oma ihuseks. Kui sul kuskilt ei valuta, kuskilt ei kisu ega ei tõmba, tead, tunned ennast vabalt, kõik sooned on lahti. Mõtled, no kiitus Jumalale, ta tahab ka seda, et sinuga oleks see lugu niimoodi hästi, aga see ei ole see peamine. Selle koha pealt me võime ikkagi arvestada, et ühel päeval sellega lõpetatakse ja siis me ei ole mitte mingisuguses nagu ehmatuses. Igale päeval saab küllalt oma vaevast, issand õpetab samamoodi ka. Ja sellepärast tähendab on vaev. Need, kes on kord seal aujäri ees, nad tulevad seal suurest viletsusest ja nad on tegelikult kõik oma rüüd talle veres pesnud. Ja sellepärast on see niimoodi, et meie ei pea siin selles perioodis, kus me oleme praegusel hetkel mitte mingisuguses ägamises olema, vaid arvesta sellega, sinu sees kasvab see au, sinu sees kasvab see kaal. Vaata, au on midagi sellist väga rasket, vaata, kui ütleme sellist piiblikeelest võtta. Sellel on kaal, sellel on raskus, sellel on väärikus, selles on jõud, selles on võimsus. Ja sellepärast on see nii, et lase sellel kasvada, lase tuleb esile. Jeesus sureb ristil, võiks ütelda, autuses külvatakse, aga aus äratatakse üles ja millises aus ta tegelikult on. Ja nii on, meie tahame inimestena saada au sisse niimoodi, et meil ei oleks mitte mingisugust siukest alandust. Aga me näeme, et Jumala reegel on see, et au sisse saavad need, kes on läinud alandusest läbi. Sellepärast, et tava poeg läks selliselt ja sellepärast on see nii, et küll meie tahaksime olla au sees. Ja nagu kõrgele tõstetud, Jumal tõstab alles siis oma sulaseid, kui nad on üsna madalaks tegelikult saanud. Sellepärast, et muidu nad kisuvad selle au ju ise endale ja Jumal oma au ära ei anna. Ja sellepärast kiitus Jumalale näed, et täna niisugused asjad saame nagu ära õppida siin kiiresti. Nii et
täna on meie käes see päev, mida me võime tarvitada selleks, et meie sisemine inimene uueneks. Ei, me ei pea tegema mitte midagi, noh, ütleme, et oma välisinimese koha pealt selle vastu ei, vaid olid sa oma ihu eest hästi, toida teda, puhka, liiguta ennast, kõike seda, mida on vaja teha tegelikult, see on niivõrd oluline asi. Jumal on seadnud kõik need asjad oma koha peale, aga veel rohkem hoolitse selle eest, et vaata nendele nähtamatutele asjadele. Ja ma usun seda, et ka siin ei olegi üldse midagi valesti. Kõik, kes me üldse oleme Jumala kotta tulnud, no ei saa oma ihu eest hoolitsemise pärast pole tulnud. Me siin ei aita sellele tühjaga võiks ütelda kaasa, ja, vaid me võtame siin Jumala sõna ja selles on tegelikult see vägi. Siin on nii, 2. Korintuse 4. peatükki, noh, ütleme kuskil 8. salmist ja kuni seal 10. salmini, 5. peatükkis, on terve selline lõik, kus Paulus seda teemat nagu kirjeldab. Ma veel korraks vaatan nagu seda niimoodi üle. 4.8. Meid ahistatakse igati, kuid me ei ole kitsikuses. Me oleme nõutud, kuid mitte meeleheitel. Meid kiusatakse taga, kuid me pole hüljatud. Meid rõhutakse maha, kuid me ei hukku. Ja me kanname alati oma ihus Jeesuse surma, et ka Jeesuse elu avalduks meie ihus. Ja sellepärast on kogu aeg on nagu see vastukaalu küsimus. Ja sellepärast on see niimoodi, pastor Sapovalovil on see väga head teemat, kus ta räägib sellest vastukaalust, mis peab olema. Kui sa tahad suuremat au, siis tegelikult üks sulle antakse väga, väga tugev tegelikult vastukaal, et sa selle au ajal püsti jääksid. Kraana, kui ta tahab tõsta suuri raskusi, tal peab olema väga tugev vastukaal, et ta suudaks suuri raskusi tõsta. Muidu ta kukuks pikali. Ja need juhid iljati keegi ajas seal Tartus, kus ta selle kraana ümber ajas, valesti tõssad ja kukud ümber. Ja sellepärast Jumal ei taha, et me keegi kukuksime. Ja sellepärast me näeme, et siin on kogu aeg on selline, et on eluga tegu, aga seal samas on nagu see surm on kannul kogu aeg. Ja sellepärast ja see on vastukaaluks. Nii on surm tegev meis, aga elu tegev teis 12 salm. Üksteist salm võime lugeda ka, sest meid antakse, kes me elame alatasa surma Jeesuse pärast, et ka Jeesuse elu avalduks meie surelikus ihus. Ja apostlitena nad ise kogesid sedasi, et nad on palju rohkem veel selles olukorras. Aga meil on see sama usuvaim, millest on kirjutatud. Ma usun, see pärast ma räägin. Siis meiega usume ja ka räägime, teades, et see, kes äratas üles issanda Jeesuse, äratab meidki koos Jeesusega üles ja seab enda ette koos teiega. Kõik see sünnib ju teie heaks, et arm üha enamate inimeste tänu kaudu rohkenedes kasvaks Jumala austuseks. Ja siis on edasi öeldud, ja sellepärast me ei ärritu, sellepärast me ei tüdi, ei masendu, olguge, et väline vananeb ja sealt me läheme edasi. Ja 5. salm ma loen nüüd 5. peatükist. See, kes meid selleks valmistab, on Jumal, kes on andnud meile käsirahaks vaimu. Nii me oleme siis alati kindlad, teades, et kuni me oleme ihus, oleme eemal issanda juurest, sest me käime usus, mitte nägemises. Ent oleme kindlad ning meile meeldib pigem ära olla ihust ja viibida issanda juures. Seepärast me püüamegi olla temale meelepärased, kas me oleme kodus või võõrsil. Sest me kõik peame saama avalikuks Kristuse kohtujärje ees. Igaüks saaks kätte, mida ta ihus olles on teinud, olgu head või halba. Kallid, vaata, see on see Kristuse kohtujärg. Oleme õppinud ka just piiblikoolis, oleme õppinud neid asju, et mis päästetud inimesel osaks saab. Meil saab see Kristuse kohtujärg saab osaks. Kõik oleme Kristuse kohtujärje ees. Ja see, mida me elus teeme, need teod lähevad kaasa ja meil on vastutus need asjade eest. Ja ma täna nagu rääkisin kas või oma sõnade vastutus ja kas või see, mida me oleme rääkinud ja mida oleme võib-olla rääkimata jätnud. Ja kõik need asjad lähevad nagu arvesse, kuidas me oleme oma elus käitunud, sest et noh, Jumal on pannud elu niimoodi, et vaata, perekonnad, suguvõsad niimoodi läheb. Kuningate ajalugusid me loeme, ütleme vanast testamentist, seal on, kas tegi nagu isa Taavet või tegi oma isa viisil pattu või noh, ütleme need erinevalt. Kogu aeg on nagu mingisuguse seosega need asjad võetud. Ja sellepärast anname meie edasi neid häid seoseid, kus on vaja meelt parandada, parandame meelt ja see on eeskujuks meie lastele, siis need asjad sünnivad täpselt samamoodi ka. Ja nüüd on niimoodi, et me käime usus, mitte nägemises. Meie peres, ma mõtlen oma isa peret ja isapoolset seda, ütleme, lugu. Seal oli niimoodi, et vaata lahkumishetkel olid nägemised. Kui minu vana isa
Siimon lahkumas, Hiiumaal on seal Jausakülas suremas, on oma kodus, oma voodis, ta on suhteliselt noores eas, külarahvast ka toas, see on selle jaoks meile nii tutus lugu, ikka me peres on seda palju räägitud. Ja siis on niimoodi, et noh, ega keegi ei arvanud, et ta surema hakkab, sest pole aastat sellised, et mees peaks surema. Aga ta on oma voodi peal pikali on haige ja ühel hetkel hakkab võõras keeles laulma, ta ütleme, et ei rääkinud kunagi võõras keeltes ja ei laulnud, ütleme, üldse ka, ei olnud üldse laulumees, oli seal priikogudusest, kus ta seal oli. Ja siis ta laulab võõras keeles, siis teeb silmad lahti, küsib veel, silmad kinni laulis seal, küsib, et kas ma olen veel siin? Et ma juba koos teistega läksin taeva linna poole. Vaata, me käime siin, käime usus. Aga vaata, kui sul hakkab see minemine, siis sa käid nägemises juba. Ja siis on väga vahva on see, kui nendel viimastel hetketel, noh, ütleme, sa saad neid nägemisi veel teistele ütleda, mida sa nägid. See on nii tohutuks kinnituseks sedasi. Ja siis pani silmad kinni ja oli läinud. Ja sellepärast minu vanaisa Aleksander samamoodi, et valgus paistab, oli Tallinnas ühes haiglas, kus ta oli viimased asjad, mida ta seal räägib ja mu isagi ingel külastas teda, ta oma toas, kus ta oli ja kui ta lahkub viimased sõnad, on ütleb, et ta vaatab üles rõõmsa näoga, ütleb, et tõstke mind. Ja ema ütleb seda, et see ei olnud padja kohendamiseks öeldud sõna. Sellepärast, et sellest inimene nii rõõmus ei ole, et kui sa sinna lihtsalt üles vaatad, et tõstke mind, sest sa lähed lihtsalt usust, lähed sinna nägemisse. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et meie ei pea absoluutselt nagu seda, sellepärast nagu mures olema, sellepärast, et kallid, see on palju ilusam tegelikult. Need on öeldud, et õndsad on need, kes issandas surevad, päästetud on need, kes issandas surevad. Ja sellepärast ma täna tahan rääkida seda, et ärme hoiame mitte 10 küünega sellest elust kinni, vaid et oleme valmis siis minema, kui issand meid tegelikult oma ausisse tahab kutsuda. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et ta valmistab meid selleks. Ja sellepärast on nii, et kui Levonist olen täna nii palju need rääkinud, 50 ja ta ellu tuleb uus periood ja see oli tema juubeliõnnistus. Aiguse periood ja valmistumise periood, et võidu pühal minna. Ja sellepärast kallid, jäägu see meile lihtsalt eeskujuks, et läheme julgelt võidu poole, sellepärast, et tegelikult Jumal tahab meid võidu käigus kaasa viia ja võidule viia. Aamen. Tõuseme ja oleme palves. Issand, me täname sind, et meie käes on tänane päev. See on see päev, mis sa oled meile andnud, mis on meile õnnistuseks ja abiks ja valmistuseks. Ja teise koha pealt, kui me oleme täna su sõnast väga selgelt lugenud, et ka meie väline vananeb ja Jumal, me täname sind, et see ei vii meid masendusse, see ei ehmata meid, vaid me täname sind, Jumal, et me oleme täna vaatamas sinu ja su sõna peale ja me sisemine inimene saab tugevamaks. Nii nagu Paulus palus, et me saaksime tugevaks, sees pidis inimese poolest, et me ühes koos kõigi pühadega võiksime mõista Jumal sinu armastuse pikkust, laiust ja kõrgust. Ja me täname, kiidame, ülistame sind, Jumal, et sina oled see, kes sa tegelikult meid valmistad. Sina oled see, kes sa meid võidule viid. Ja me täname sind, Jumal, et me oleme võinud täna siin lihtsalt selle sõna sinu käest praegusel hetkel vastu võtta. Ja ma palun sedasi, et tuleksid esile need sinu päevad igal ühele, kes isiklikult peab üle elama mingisuguse päeva. Kas on see tema tervenemise päev või on see tema mingisuguste lahenduste päev või võitude päev, mis peab olema. Aga lihtsalt ma tänan sind, et sa oled täna andnud selle sõna, et see on sinu päev. Ja me täname sind, Jumal, et me käes on veel päevad ja me võime võtta sinu käest vastu kõik need õnnistused, kus sina, Jumal, tahad meiega kohtuda ja kus sa tahad meid aidata, kus sa tahad meid õnnistada. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Amen.